la faveur du pays, l'autorité du mort, le malheur d'Isabelle et la rigueur du sang. Lorsque je me plaindrai de leur sévérité, redites-moi l'excès de ma témérité. Que d'un si haut dessein ma fortune incapable rendait ma flamme injuste et mon espoir coupable. Que je fus criminel quand je devins amant, et que ma mort en est le juste châtiment. Quel bonheur m'accompagne à la fin de ma vie! Isabelle, je meurs pour vous avoir servi. Et de quelques tranchants que je souffre les coups, je meurs trop glorieux, puisque je meurs pour vous. Hélas, que d'ennemis et de quelle puissance, contre le faible appui que donne l'innocence, contre un pauvre inconnu de qui tout le forfait, c'est de m'avoir aimé et d'être trop parfait. Oui, Clin d'or, tes vertus et ton feu légitime, ayant acquis mon cœur, ont fait aussi ton crime. Contre elle, un jaloux fit son traître au dessein, et reçut le trépas qu'il portait dans ton sein. Hélas, que je me flatte et que j'aie d'artifice pour déguiser la honte et l'horreur d'un supplice. Il faut mourir enfin et quitter ces beaux yeux dont le fatal amour me rend si glorieux. L'ombre d'un meurtrier cause encore ma ruine. Il succomba vivant et mort, il m'assassine. Son nom fait contre moi ce que n'a pu son bras. 1000 assassins nouveaux naissent de son trépas. Et je vois de son sang féconde en perfidie s'élever contre moi des âmes plus hardies, de qui les passions sarments d'autorité font un meurtre public avec impunité. Qu'il lui valait bien mieux à ta valeur trompée, offrir ton estomac ouvert à son épée. Puisque loin de punir ceux qui t'ont attaqué, les lois vont achever le coup qu'ils ont manqué. Tu fusses mort alors, mais sans ignominie. Ta mort n'eût point laissé ta mémoire éternelle. On n'eût point vu le faible opprimé du puissant, ni mon pays sous du sang d'un innocent, ni Thémis endurer l'indigne violence, qui pour l'assassiner en craint que sa balance. Demain, de mon courage, ils doivent faire un crime. Donner au déloyal ma tête pour victime. Et tous, pour le pays, prennent tant d'intérêt qu'il ne m'est pas permis de douter de l'arrêt. Ainsi, de tous côtés, ma perte était certaine. J'ai repoussé la mort, je la reçois pour peine. D'un péril évité, je tombe en un nouveau, et des mains d'un rival en celles d'un bourreau. Hélas, et de quoi sert à mon cœur enflammé d'avoir fait un beau choix et d'avoir bien aimé, si mon amour fatal te conduit au supplice et m'apprête à moi-même un mortel précipice? Car en vain, après toi, l'on me laisse le jour. Je veux perdre la vie en perdant mon amour. Prononçant ton arrêt, c'est de moi qu'on dispose. Je veux suivre ta mort puisque j'en suis la cause. Et le même moment verra par deux trépas nos esprits amoureux se rejoindre là-bas. Je frémis aux pensées de ma triste aventure. Dans le sein du repos, je suis à la torture. Au milieu de la nuit et du temps du sommeil, je vois de mon trépas le honteux appareil. J'en ai devant les yeux les funestes ministres. On me lit du Sénat les mandements sinistres. Je sors les fers aux pieds. J'entends déjà le bruit de la masse insolente d'un peuple qui me suit. Je vois le lieu fatal, où ma mort se prépare. Là, mon esprit se trouble et ma raison s'égare. Je ne découvre rien propre à me secourir. Et la peur de la mort me fait déjà mourir. Ainsi, Père inhumain, ta cruauté déçue de nos saintes ardeurs verra l'heureuse issue. Et si ma perte alors peut naître tes douleurs, auprès de mon amant jurirai de tes pleurs. Ce qu'un remords cuisant te couvrira de larmes, d'ainsi tout entretien augmentera les charmes. Ou s'il n'a pas assez de quoi te tourmenter, mon ombre chaque jour viendra t'épouvanter, s'attacher à tes
Isabelle, toi seule en réveillant la flamme, dissipe cette erreur et rassure. Sitôt que je pense à tes divins attraits, je vois s'évanouir ces infâmes portraits. Quelques rudes assauts que le malheur me livre, garde mon souvenir.